Khul Ngakpa Phaba Punba Toubiganu relief camp ta lairiba sing asi Hanagi Maphamda Hanjanhanbaga loinana Athubada Lengak Leihallu haina Nupi Khunai Chaokhat Kanglup Ningthem Pukri Mapalna Wakat Mifam Chathakre Ngasi Ningthem Pukri Mapalda Chathakiba Wakat Mifam aduda Nupi Khunai Chaokhat Kanglup ki President Sorakhaibam Sachina haikibada Manipurda tangdu laitadaba fiba mama lairakpadagi Khul Ngakpa sing thoraktana lamdamasi kannanaba hotnarakibani adubu handak Khul Ngakpa singbu Phaba Punba tawrakpa asi laibak thibani mayumakai mai thadoktuna chahi anirom suzilaklaba relief camp ta wana leliba sing adusu Athubada Hanagi Maphamda Hanjanhanlu hotnabiyu Makhoigi awaba sing asi matam sangna yengduna lairagadi awaba fiba mamada lakani Manipurgi fiba masida wakat fam laitaba asi laibak thibani Athubada Manipur lengak amuk hanna sembiyu miyamgi wakat fam laihallu haiki fam kiba wakat mifam aduda Manipur lengak laihallu Repeal of a spa from Manipur Thogaiba Yaningde haibana chingba placard singsu sizinaki ngasi akoina phamjariba dharna si Nupi Khunai Chaokhat Kanglup Ningthem Pukri Mapan Wangkhai china akoina sinjaraga akoi phamjabani maramdi akoi hijik laibak sigi irang tawriba PR leiriba amadi Khul Ngakpa icha isu jing Phaba adi Manipur se tangdu laitadaba sigi damakta akoina dharna si tawjabani adoina talise Manipur se ingna chikna santi leina amata oina leiba amadi akoi hijik wariba matamsida Manipur da wariba relief camp da leiriba awa ana mayanje tangdu leitana magi jaga da hanjanhanba gamdo ju magi jaga da lam piraga kamaina lehendage na mojo santi lena macha machu sine lai tamba khotpa ngamhanba suba nomba kana hanba adu sarkar sina munna yengbiraga moigi kana naba tawbiba adugumba singje akoina pamje adugi damakta akoina ngasi Nupi Khunai Chaokhat lupna akoina dharna si pamjari bani mai igi ju akoi yam thira nungaite maramdi hana sarkar leingeda leire akoi wakat pamsu leitre akoi da kana da wakat kanoi du khangde diji da wakat toras kyamen da wakat tor kana da no akoi che khangdre aduiduna yaringai di PR si ju thuna lokhoga anoba sarkar ma kana na oibuno kari no oido athuba matamda sarkar ma semasu pami akoi di